Buscamos la casa abandonada que ya vamos a llegar. Falta subir un poquito y encontramos esta mina, pero esta mina sí se derrumbó, total. Que tiene apuntalamiento y todo, pero esta está más peligrosa que la otra. Que los palos ya se quebraron. Está yo, Harry de Toxitur, me vino a acompañar. Y esta es más pequeña, que sería esta.